Dysgu! Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, heno, cyniawon yn uffern. Wrth i chi ddysgu iaith newydd, ydych chi siŵr y fod yn euog, guilty, o gwbl o gamgymeriadau twp, stupid mistakes. It's only natural. However, you might like to plead your innocence. I'm innocent! In which case, you're going to need the Welsh word for innocent, which, as you might expect, can be a bit fiddly. Os ydych chi'n edrych yn y geiriadur am innocent, byddwch chi'n gweld 3 cyfieithiad. Dwi'n diniwed! Cyfansoddair yw diniwed, a compound word wedi creu o niwed, sef harm, a di, sef non o no. So yn llythrenol, mae diniwed yn meddwl no harm, ond yn cael ei ddiffinio fel harmless, simple, naive neu innocuous. So clearly, this is not the innocent we're looking for. Dwi'n gwirion! Dydy hwn ddim yn iawn chwaith. Mae gwirion yn meddwl silly, stupid, farcical or daft, although originally it also meant simple or naive. Where were you on the night of October the 14th? I'm farcical, I tell you. Dwi'n di-euog. Dyma'r gair rydyn ni eisiau. So I atal rhag niwed, to prevent harm, peidiwch bod yn wirion a cofiwch defnyddio di-euog. Ac os chi yn euog, dywedwch sori a stopiwch. Dysgu!